channel asina ngasi su no video ma mayam da kudol tamjana bagi namuk puduna laksari hatare ngasi gi video sidi mausa video thagasa gi busing da gi khara top top video ma orani hatare adubo hana thagasa video sina mayam na khanbira ko mayam gi apamba amadi mayam gi nungai na bagi damak hona jaba hatare adubo ngasi gi video sidi ai sari gi horga nungai jaba hatare adugo mayam punna nungai minasi habagi damakta thagasa video ma oini hatare yamna nuksijaba aigi satra ma kak lei maki mami je arun koi makna mak se lai lai su sem fai aduga aju ji master su loirabani aduga isei dong bai su yamna pamjaba musung yamna su hai bai tari ko adu ma si inong nong na channel ama su hangjaba maki channel si rock with arun hai nakan in onjeri se jaina nakan pijeriba rock with arun haba hariba magi youtube channel si inong nong na handok sebane tare papa ure aduga ama sikanana aduga saiki kogi magi channel sida isei mayamna khalak isei man saksa bai tare ne ko aduga anak ngasi gi sidi aina khanjaba isei aduga magi channel da thagatringeda aigi channel da thagasage hadana mongona gi lobune hatare adu hari bisei jaina pamjaba isei ne khanjaba isei ne oi hello aibo punsi gi lamlan ba haina to bai sei oi hello aibo punsi gi lamlan ba yamna panjabi sei ne hatare ko hari bisei sei gi khwai pamjaba favorite song oi aduna ngasi mayam aingonda gi horga nungairaga mayam puna nungai minasi habigi damak ngasi gi video si khudol tamjaba ne hatare ado aina thamjaning badi sine isei su yengsi aduga mayam gi apam ba isei su magi channel si subscribe to bi taragadi isai gi apam ba isei singdo mawon heta khanbiro aduga man heta saan biro haidare aduga loin sakjarani mana isei se mayam na bu khanbiro ko mayam apam isei do tunga kini ngasi utori se aduna magi channel si su mang ma bu support to boina koi hogalai ba masin tum khalai ba artist sing haidare makoi bu support to boina magi channel se 1k se am thuna mtu yohan minasi ha basima je thamjaraga mayam ge apam isei khanbiro subscribe to biro aduga magi channel se 1k khatuna yohan biraganda magi hen mayam ge apam isei do nongmuda ani ahum sakanna bai koi tawra se tare he yadabuga aingon hekta haibiro ai thokoi hekta san yasu yani ngasi buda mana salai bising mayam na khanbi ba isei ngakene hetare ko aduna kemta khanbi ga do mayam sukso shodana ihan hana sei sing asi taminarasi sei sek tab loibuga rock with arun haiba youtube channel se mayam subscribe toroga apam comment da magi isai apam ba isei sing do comment ta san biro haida oi hello aibo punsi gi lamlan ba oi hello aibo punsi gi lamlan ba puduna chat ko nanggini nung siba hai ganu aibu minung sikhang daba hai ganu aibu minung sikhang daba ngam gani nangbu punsigi kaina ba oi hello aibu punsigi lamlan ba amukana aigi keyboard paibiriba
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯁꯛ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ thամꯣꯏꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯁꯛ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯧꯍꯧꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯧꯍꯧꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯌꯥꯋꯥꯅꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯌꯥꯋꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ 나라니 칸나 둥시바 미라이바 오이자바 티바 타모이니 하이람무 나라니 칸나 둥시바 미라이바 오이할루 아이보 분시기 lamlanba pudo na chat ko nang gininungsiba hai ganu aibu minung sikhang daba hai ganu aibu minung sikhang daba ngam gani nang bu punsigi kaina ba ôi hello aibu punsigi lam la